Prynhawn da, blant ac athrawon. Croeso i Cwis Caru Darllen. Gobeithio bod chi'n barod i wrando ar rai llyfrau Cymraeg a chymryd rhan mewn cwis. Ydych chi'n barod? Gobeithio bod chi. Nawr, Siwan o e-sgol ydw i, ac yn cadw cwmni fi heddi. Mae Huw Aron, cartwnydd, awdur arlunydd. Prynhawn da, Huw, siwr wyt ti? Pnawn da, Siwan. Da iawn, diolch. Gret, nawr te, cyn i fi ddod draw ato ti, Huw, byddwn ni yn gwneud y sesiwn cyfan drwy Cahoot. Felly ddysgwyr, defnyddiwch y cod QR neu'r ddolen ar y we a rhoi'r pin i mewn i ymuno. Na i drosglwyddo i'r... dyma ni. Mae gyda ni 335 o ddysgwyr yn barod, Huw, sy'n wych i weld. Nawr gallwch chi cymryd rhan mewn par, fel grŵp neu fel dosbarth. Mae lan i chi a'ch athrawon. Chi ddysgwyr sy'n gyfrifol am y dyfgweisiau clyfar, cofiwch dim a'ch athrawon felly. Felly gwrandewch yn nastyd. Nawr, mae cyfle i'r ysgol ennill taleb llyfrau gwerth 50 pint. Felly athrawon cofiwch, os oes dysgwyr gyda chi sydd wedi dod i'r 3 uchaf ar ddiwedd y sesiwn, cymrwch lun o'r dysgwyr gyda'r sgrin ganlyniadau a'i yrru atai. Felly croeso Huw, nawr tra bod pawb yn ymuno ar Cahoot, fi'n clywed bod ti wedi ysgrifennu ac arlunio llawer o lyfrau. Do, diolch Siwan. Dwi wedi bod yn arlunio ac ysgrifennu llyfrau ers 15 mlynedd erbyn hyn. Falle bod pobl wedi gweld llyfrau fel Ser yn y Sbarc, neu Ble Mae Boc, neu llyfr o'r enw Ha Cnec, oedd yn un o lyfrau Dydd y Llyfr wythnos diwetha, neu llyfr diweddara sef Unfairies neu Y Tylwyth Anheg yn Gymraeg. Dyna ambell un o'r llond trol y lyfrau dwi wedi bod yn taflu allan dros yr flynyddoedd diwetha. A odi hwn yn gwestiwn anodd, os ffefryn gyda ti? Fi wastad yn dweud, yn hoff un ni yw'r un nesa, yr un sneb di gweld eto, achos mae dal yn y pair. Dyna dwi wastad yn ateb. Dyna'r ateb gorau dwi'n meddwl. Ie, da iawn. Nawr, ni yma heddi, wrth gwrs, i ddathlu tir na nog, yndyn ni Huw? Odyn, Gwobrau Tir na nog, sydd yn 50 oed eleni, hanner canrif. A rein ydy'r gwobrau hynna a mwyaf arbennig yng Nghymru sy'n dathlu llyfrau i blant a phobl ifanc. Maen nhw wedi mynd ers 50 o flynyddoedd ac eleni mae yna 2 o wobrau sy'n cael ei dewis. Gwobrau i oedran cynradd ac oedran uwchradd ac gwobr arbennig o'r enw dewis y darllenwyr. Ac mae hwn yn cael ei bleidleisio am gan blant a phobl ifanc Cymru. Felly, da chi, pan fydd yr restr o lyfrau ar y restr fer yn dod allan yn fuan iawn, allwch chi edrych a gweld os chi wedi darllen llyfrau, ewch ati i ddarllen y llyfrau, a wedyn allwch chi bleidleisio i ddewis pa un ydy'r gorau, pa un ydych chi'n licio ar gyfer dewis y darllenwyr. Ond heddiw, dyn ni'n dathlu Gwobrau Tir na nog, a llyfrau a cwestiynau ynglyn ag awduron a llyfrau sydd wedi ennill y wobrau o blaen. A mae'r ysgol fyddigol, ydw i'n iawn Siwan, yn ennill 50 pint i wario ar llyfrau arbennig. Felly, cyffroes, ewch ati i drio cystadlu ac ennill y cwis. Ie, wir, ti'n iawn, mae'n gyffroes iawn. Nawr, ni bron cyrraedd 500, Huw. Felly, pan gyrraeddwn ni 500, fi'n credu newn ni ddechrau. As nad ych chi wedi cael cyfle i ymuno eto, na i roi'r cod yn y chat fel bod chi'n gallu ymuno pan chi'n barod. 3, 5, 8... Mae yna enwau rhyfedd iawn fan hyn ar rai o'r pobl yma. Ti'n iawn, mae fe'n does. I'n edrych mlaen i weld pwy fydd yn ymddangos ar y sgorfwrdd heddi. Reit,
Dyren ni ddechrau dy Hyw. Rownd cyffredinol sydd gyda ni i ddechrau, dife? Iawn. Dyma ni. Pawb yn barod? A dyma ni. Rownd cyffredinol, cwestiynau cyffredinol am lyfrau i ddechrau gyda. Iawn te. Cwestiwn 1. Ble mae swyddfa Cyngor Llyfrau Cymru? Ai Aberystwyth, Caerdydd, Caerfyrddin neu Caernarfon? Be chi'n meddwl? Adeilad hyfryd iawn fyna yn y cymylau. Iawn te'r ateb oedd Aberystwyth. Cymylau hyfryd Aberystwyth. Da iawn chi. Tua hanner wedi cael hwnna'n iawn. Arbennig o dda. Oedd hwnna'n agos rhwng Aberystwyth a Caerdydd yn oedd. A dyma ni pwy oedd y gyflyma. Magic Rooster, da iawn. Champion Seal, Determined Blobfish. Di'n neud yn da iawn. Wastad yn hoffi'r Blobfishes. Ond, just un cwestiwn, digon i ddod. Awn ni ymlaen. Pa ben blwydd mae Gwobrau Tir na Nog yn ei ddathlu eleni? Ai 10 mlynedd, 25 mlynedd, 50 o flynyddoedd, neu 100 o flynyddoedd? Tybed, pwy sydd wedi bod yn gwrando na fi, Siwan? Awn ni ffynd o mas. Dyren ni weld. Os pawb cael hwnnw'n iawn. Wel, da iawn chi. Pobl wedi bod yn gwrando. 50 o flynyddoedd. Arbennig o dda. So, oedd y dechrau, 30 mlynedd cyn I fi gael fy ngeni. Na, dyn nhw ddim yn dim mas. Graceful Carp, right i'r top. Champion Seal. Mae'n hilarious. Da iawn Smiling Dolphin, just fyna yn y top 5. A ti'n gweld y seithau ar yr ochr dde na Hyw? Mae hwnna'n meddwl bod nhw newydd i'r 5 ucha. So mae Champion Seal sydd heb 7, mae nhw wedi bod ar y 5 ucha tro diwetha. Felly mae nhw'n neud yn ddau aros ar y top 5 ucha. Iawn se. Cwestiwn nesa. Logo pa gyhoeddwr llyfrau yw hwn? Pa cwmni creu llyfrau yw hwn? Ai'r Lolfa, Riley, Graffeg neu Atebol? Mae'r cliw yn ymddangos yn ar y bach hefyd yn dywe. A'r ateb yw, wrth gwrs, Atebol. Da iawn. Eitha amlwg erbyn y diwedd. Gawn ni weld pwy sy'n seithi lan y bwrdd o Adventurous Wolf. Graceful Carp, dal fyna, dal ati Graceful Carp. Agent Beetle, Illustrious Parakeet. Ti'n ni ddefnyddio rhai o'r enwau falle yn y dyfodol mewn llyfr neu rhywbeth yw? Syniadau llyfrau, Agent Lizard, lyc yna. Pwy yw'r awdur yma? Llun o bwy yw hwn? Ai T. Llew Jones, Daf James, Sean Thomas Owen neu Myrddin Ap Dafydd? Pwy yw hwnna? Yn pwyso ar y llyfrau ac yn edrych yn eitha serious. Pwy chi'n meddwl yw hwnna? Yr ateb yw T. Llew Jones. Da iawn. Wartig. Doedd e ddim yn serious. Llyfrau da iawn gan T. Llew Jones. Clasuron. A dyma ni o lot o enwau cyfarwydd. Agent Beetle, Adventurous Wolf, Champion Seal yn ôl. Ond dyma'r 5 sy'n neud yn rili dda fan hyn. Wartig. Brwydyr fan hyn. Pwy yw'r cymeriad yma? Pwy yw hwn? Ai Jack y Jook, Sally Mally, Rala Rudins neu Wcw? Pa un o'r 4 cymeriad yma sydd fyna? A dwi'n cymryd mae'r wrach a ddim y peli pala dyn ni'n sôn am. Ti'n iawn. Gofyn y cwestiwn. Wrth gwrs, Rala Rudins, o wlad a Rwla. Gan Angharad Thomas, llyfr arbennig, cyfres arbennig o lyfrau. Gan I weld sut mae hwnna'n effeithio y bwrdd o... Sy'n ni pobl newydd fan hyn. Adventurous Wolf yn ôl, Graceful Carp, Champion Seal, Radiant Wildebeest a Sturdy Lobster yn ymuno gyda ni. Da iawn, croeso i'r bwrdd yr pencampwyr. Beth yw enw'r adeilad yma? Ai Canolfan y Millennium, y Llyfrgell Genedlaethol, y Cae Ras neu y Senedd?
Beth yw unrhyw adeilad yna, gyda lawnt wedi torri yn del iawn o'i flanau. O'r teg. Ond beth yw'r adeilad? A'r ateb yw, ie, da iawn chi, y llyfrgell genedlaethol yn Aberystwyth hefyd. O gobeithio nid hynna yw'r cwestiwn nesaf. Dyma ni o Wondrous Wildebeest. Mae dyn ni 2 Wildebeest fan hyn yn ymladd am yr pedwerydd 5 safle, ond Adventurous Wolf dal ati ar y top. Da iawn chi gyd. Reit te, wyt ti'n gwybod pa weithgaredd sy'n digwydd yn ein llyfrgelloedd dros yr haf? Sialens, yr haf. Sialens beth? Sialens ddarllen yr haf? Sialens ysgrifennu yr haf? Sialens ddawnsio yr haf? Neu sialens llefaru yr haf? Beth chi'n meddwl? Wrth gwrs, darllen, dyna dyn ni'n dathlu, dyna ni'n sôn am. Rhaid fwyaf ohonych chi wedi cael hwnna'n iawn, da iawn. Be sydd wedi newid fan hyn o'r Wildebeests wedi swapio, na gyd. Da iawn chi, Wildebeests. Mae'r 5 Wildebeest yn Gymraeg. Cwestiwn da. Wildebeest, dim gwybod. Eisiau rhywun wedi gadael fi wybod beth yw Wildebeest yn Gymraeg. Cwestiwn nesaf. Pa dref yng Nghymru gafodd ei enwi fel dinas llên y llynedd? Ai Bangor, Abertawe, Wrecsam neu Aberystwyth? Fel dinas llên, dinas llyfrau. Gawn ni weld. Mae'r ateb yw, Aberystwyth. Ac oedd hwnna'n agos iawn fan'na, ddech chi ddim yn siŵr, ond ie, Aberystwyth, catref y Cyngor Llyfrau a'r Llyfrgell Genedlaethol yw dinas llên. So, da iawn chi, falle bydd hwnna'n newid pethau fan hyn. Ie. Sy'n gael hwnna'n iawn. Dyma ni, peth di newid, Graceful Carp, nôl i'r top. A mae gyda ni Unique Alpaca a Dazzled Bat yn ymuno. Dwi'n lico'r Unique Alpaca, Dazzled Bat, da iawn. Cwestiwn nesaf. Beth fydde ti'n galw'r disgrifiad o lyfr sydd ar y clawr cefn? Ai'r clo, yr esboniad, y broliant neu'r diweddglo? Beth sy'ch chi'n galw'r bit yna o sgwennu ar gefn llyfr? Cwestiwn bach caled fan hyn, Hyw. Fi ddim yn meddwl fydd hwn yn cael... Fydd lot o atebion wahanol fan hyn, dwi'n meddwl. Gawn ni weld. Da iawn chi, broliant oedd e, ie. Sôn am y llyfr, a mi yna 325 o chi cael hwnna'n iawn. Arbennig o dda. Os beth ydy newid, Graceful Carp, dal ar y top. Unique Alpaca a'r Wildebeests. Enwau gyfarwydd fan'na, da iawn chi. Pwy fydd y cyntaf i gael 10,000 o bwyntiau? Gawn ni weld. Daliwch ati, mae'n bosib. Ni ar y cwestiwn olaf y rownd ma nawr, fi'n credu, Hyw. Iawn te, cwestiwn olaf y rownd. Yn ystod pa fis mae cystadleuaeth genedlaethol gornest lyfrau y book slam yn cael ei chynnal? Ionawr, Mehefin, Medi neu Tachwedd? Felly bod rhaid chi wedi cystadlu yn yr ornest o'r blaen. Os ydych chi heb, wel, guess amdani. Nes i cystadlu yn 1986 yn hwn, ac yn mis Mehefin ma fe, a chi'n gwybod, da iawn, war y teg. Da iawn, mae lot siwr o fod wedi cymryd rhan de, Hyw. Da iawn chi. Da iawn chi. Neu jyst dyfalu nhw wedi dda, falle, gawn ni weld. Mae Bobcat, mae Happy Bobcat wedi neidio i'r trydydd safle. Graceful Carp, dal ar y top. A Mirthful Boa, hello Mirthful Boa, da iawn ti. A dyn ni nawr yn yr ail ran o'r quiz. Mae fyddai'n darllen darn o'r llyfr yma, llyfr arbennig Alun Davies yr enw Man o Dan Jones, y pair dadeni. Gen i fe fan hyn. Na ddarllen y benod agoriadol, a mae'n bwysig i chi i rando neu darllen gyda fi a trio nodi wahanol bethau, achos efallai, pwy o wyr, efallai fydd yna cwestiynau ar y darn yma. Felly randewch yn astyd. Mae'n 2 munud i 8 o'r gloch ar fore ddydd Mercher, ac mae Detective Saunders o heddlu Caerdydd yn bras gamu i'w swyddfa, gyda chwpan plastig tenau yn llawn coffi berwedig yn ei law. Mae gres y coffi wedi treiddio trwy'r plastig ac yn llosgu ei fysedd, felly mae'n brysio at ei ddesg a gosod y cwpan i lawr yn ofalus.
Sir! Mae'r llais yn dod o'r tu ôl i Saunders wrth iddo dynnu ei got ac yn gwneud iddo neidio. Mae'n sylwi fod yna farciau budur ar waelod y got o hyd gweithio amdrechion Mrs Saunders, ei fam, nid ei wraig, yw glanhau neithiwr. Ie, beth? Mae Saunders yn ateb yn flin. Adroddiad wedi cyrraedd gan y tîm fforensig am y corff o Landaf ddoe. Heddwas ifanc o'r enw PC Gibbons, Monkey yw ffrindiau, sy'n siarad, ac mae'n camu i'r swyddfa mwyn pasio amlen frown i Saunders. Mae hwnnw'n ei chymryd heb air o ddiolch ac yn rhwygo'r amlen wrth ei hagor. Mae tudalen gyntaf yn adroddiad yn rhoi braslun o'r achos mor belled. Rhywfwr o enw Matthew Grogan wedi dod o hyd i gorff dyn canol oed yn yr afon Taf yn agos i glwb rhwyfo Llandaf yn gynnar y bore cynt. Fe gyrhaeddodd yr uniforms cyntaf o fewn 10 munud i warchod y safle, ac o fewn hanner awr, roedd y tîm fforensig a Detective Saunders yno hefyd. Wrth i'r tîm fforensig wneud ei gwaith, treuliodd Saunders ei amser yn edrych am dystion ac yn chwilio'r ardal wlyb fwdlyd o gwmpas y corff yn ofalus am unrhyw gliw allai helpu i esbonio pwy oedd y dyn marw. Ond ar ôl 2 awr o chwilio, cwbl roedd wedi llwyddo i wneud oedd cael ei got newydd yn fudur. Dim tystion a dim ei awgrymu pwy oedd y corff. Fel ddywedodd y neithiwr dros wydrad y win gyda Mrs Saunders, ei wraig, nid ei fam. Pwy sy'n cerdded o gwmpas dyddi yma, heb unrhyw beth, dim ffôn, dim wallet, dim byd. Mae'n droi i dudalen nesaf yr adroddiad sy'n esbonio sut buodd y dyn farw ac yn stopio a rhythu ar y papur o'i flaen. Ar ôl tipyn, mae'n camu at ei ddesg gan godi'r ffôn a dialu rhif pennaeth y tîm fforensig. Stanley? Mae'n gofyn, pan mae'r alwad yn cael ei hateb. Elfed Saunders sy'n yma. Dwi newydd fod yn darllen dy adroddiad di am y corff yna ddoe. Wyt ti'n siwr o achos y farwolaeth? Mae'r swyddfa yn dawel am dipyn, wrth i'r llais ar ben arall y lein ateb. Gyda chleddyf? Ti'n siwr? Mae Saunders yn gofyn eto. Mae'n gwrando am gyfnod eto, ac yna'n ochneidio. Gan ateb, wel, ti sy'n gwybod. Oce te, diolch i ti Stanley. Ar ôl roi'r ffôn yn ôl yn ei gryd, mae Saunders yn sefyll yn llonydd am funud. Cleddyf? Yng Nghaerdydd? Mae'n gofyn yn uchel, iddo hun yn fwy nag i PC Gibbons, sy'n sefyll yn lletwyth wrth ddrws y swyddfa o hyd. Gan ddal i ystyried y wybodaeth newydd yma, mae Saunders yn eistedd yn ei gader ac yn gwthio'r pentwr o bapurau sydd ar ei ddesg i'r naill ochr, ac yn achosi i'r cwpan plastig, gwmpo, a thywallt coffi berwedig dros y bwrdd ar llawr. Mae Detective Saunders yn dregi yn lliwgar. Wel, diolch yw. Gyffroes. Fi moyn gwybod beth sy'n digwydd nesaf nawr. Ie. Reit, cyn i ni fynd mlaen at y cwestiynau ar gyfer y penod yna, fi'n credu bod 2 gwestiwn bach cyn hynny, felly dyr ei weld beth sy'n gynta. Iawn te, beth yw enw'r awdur? Ai Manawydan Jones, Alun Davies, Manawydan Davies neu Alun Jones? Yn bosib iawn i wneud camgymeriad fan hyn, felly byddwch yn ofalus cyn ateb sy'n ni'n dweud. Reit te, Alun Davies. Cywir! Drian a chi nath clicio ambell un ar ddamwain fyna, dwi'n meddwl. Ie. A wedyn, dyr ei weld. Happy Bobcat wedi neidio i'r top, a Sturdy Lobster. Myrtle Boa, Golden Pigeon, Groovy Girl, da iawn chi. Wedi 5 newydd fan hyn. Ie, wedi croesi'r 10,000 ar fan hyn, da iawn. 10,000. Peth dan ydych chi'n rhaid wobr o punnoedd am y nifer y bwyntiau dyn nhw'n cael. Wel, ti'n iawn. Sa'n amser. Nawr, mae dyn ni'r broliant fel hyn, fel gath nifer yn gywir yn y cwestiwn ar y dechrau. Wyt ti'n gallu darllen i ni, Hyw, paragraff cyntaf y broliant? Wrth gwrs.
Nes ti erioed feddwl o ble ges ti dy enw? Dy dad, ddewisiodd e. Dy gyndaid oedd Manawydan, fab Llyr, brawd bendigeidfran a Branwen, un o'r ryfelwyr mwyaf ffyrnig, dewr a ffyddlon erioed. A dyna wyt ti hefyd. Ac rydyn ni ar byd dy angen di nawr. Reit, mae'r cwestiwn nesaf yn seiliedig ar y broliant yna. Dewch ni gael gweld. Pwy oedd cyn-daid Manawydan Jones? A'i bendigeidfran, Branwen, Manawydan fab Llyr, neu Alun Davies? Pwy oedd cyn-daid Manawydan Jones? Ateb, Manawydan fab Llyr. Oedd e fyna, ond cyhna. Agos iawn fyna. Ond Manawydan, dyna pham. Manawydan Jones. Mae Happy Bobcat dal fyna. A dyn ni Trustworthy Sloth ac Amazon Cassowary yn ymuno ar y tabl. Lle mae'r wildebeests dim mynd? Come on. Da iawn chi. Happy Bobcat yn neud yn dda fyna ar y top. Felly dyma'r ddwy dudalen nes di ddweud mas i ni jyst nawr, Hyw, a dyma'r cwpl o gwestiynau ar yr hyn nes di ddweud. Beth oedd enw'r detective yn y stori? Ai Gibbons, Saunders, Stanley neu Davies? Beth oedd enw'r detective? Cwestiwn anodd arall. Da iawn chi, Saunders. Gibbons oedd y PC, dwi'n meddwl. Stanley Forensics, ond Saunders oedd y prif gymeriad, y detective. A Davies oedd yr awdur. Lot i gymryd mewn. Sturdy Lobster. Da iawn. Amazon Cassowary. Adventurous Wolf yn ôl. Da iawn chi gyd. Mae Amazon Cassowary wedi cael 2 ar 10 o atebion yn gywir. Beth mae Saunders yn ei gario pan mae'n cyrraedd y swyddfa? Beth mae Saunders yn ei gario pan mae'n cyrraedd y swyddfa? Un rhy araf. Oedd efe coffi byrwydig, ffeil, ffon neu bag? Coffi, ffeil, ffon neu bag? Sori, sy'n mlaen bach yn gloi yna, Hyw. Fi sy'n mwydro. Wrth gwrs, coffi, bron a llosgi ei hun. Coffi oedd efe mewn cwpan plastig. A dyma ni sgorfwrdd. Da iawn, Knowing Piranha wedi ymuno ar y top 5, ond Sturdy Lobster dal gafel ar y top fyna. Da iawn chi gyd, ond mae'n agos, allu unrhyw un dod nôl. Cwestiwn nesaf. Beth oedd achos marwolaeth y dyn canol oed a ddarganfuwyd yn Afon Taf? Ai boddi, cyllell, llewygu neu cleddyf? Beth oedd achos marwolaeth y dyn nathon nhw ffeindio? Cleddyf, da iawn, ond fwyaf wedi sylwi ar hynna yn y stori. Rhywbeth annisgwyl yng Nghaerdydd. Siwr mod i newid pethau. Mae Adventurous Wolf yn ôl. Helo, Adventurous Wolf. Mae Magnificent Elk wedi ymuno gyda ni yn y 5 ucha. Hyfryd, beth yw'r wahaniaeth rhwng elk a wildebeest? Dim syniad, ond mae'r un yma'n magnificent yn oedd o sôn. Da iawn. Ond mae'n agos iawn, dwi'n siŵr. Be sy'n nesaf? I bwy oedd Stanley yn gweithio? Ai'r papur newydd, bad achub, forensig neu clwb rhwyfo Llandaf? I pwy oedd Stanley yn gweithio? Atebion yn gyflym, da iawn. Forensig. 184 ohonoch chi wedi cael hynna. Felly da iawn os ydych chi sylwi ar hynna. Manylun bach. Stanley oedd ar y ffôn, dwi'n meddwl. Pwy sydd wedi cael hynna? Adventurous Wolf, da iawn. Mae dyn ni Golden Pigeon yn ymuno gyda ni. Da iawn. Diplomat Dove. Wedi cael 3 yn olynol. Da iawn, Diplomat Dove. Da iawn chi gyd. A dyna ddiwedd y rownd yna.
Huw, felly ni'n ymlaen nawr I lyfr arall, Gwag y Nos. Iawn te. Gwag y Nos, dyn ni roi hwn I lawr, ond ffeindiwch hwn nath ennill Gwobrau Tir yn og rhyw 2-3 mlynedd yn ôl, rhywbeth fel yna, dwi'n meddwl. Gwych, ie. Llyfr arbennig o dda, joio hwnna. A dyma Gwag y Nos, gan Siôn Edwin Roberts. Dych chi eisiau fi ddarllen peth o hwn? Wel, gan Neu I gwestiwn broliant? gynta, os Iawn. yw'r dysgwyr wedi cael cwpl o eiliadau jyst I edrych ar y glawr y llyfr fan hyn. Okay. A wedyn gawn ni un cwestiwn cloi ar y clawr. Okay, ddysgwyr, chi wedi edrych ar y clawr? A wedyn wneith Huw ddarllen tudalen 90 a 11 I ni. Reit, dewch I weld. Un cwestiwn bach cyn I Huw ddarllen. Llun o beth sydd ar y gatiau a'r waliau? A'i allweddi, corynod, cloion neu llygaid? Allweddi, corynod, cloion neu llygaid sydd ar y gat a'r waliau? Ie, allweddi yn dyfe. Mae'r clawr yn rhoi rhyw deimlad, eitha spooky I fi Huw. Sa'n siŵr ydy hwnna'n arwydd o beth sydd I ddod. Tynnu chi mewn i'r stori. Yndw. Adventurous Wolf dal fyna, a Knowing Piranha wedi dod I fyny i'r ail safle. Ond digon o cwestiynau I fynd, os ych chi tu ôl hi, peidiwch y phoeni, hen ddigon o gyfle I ddal lan. Iawn te, na I ddarllen y pennod agoriadol. Ti'n cysgu? Nac, dwi'n siŵr. Dydy Elsie byth yn cysgu. Barod? Just chwilio am fy hosan I. Ti 'di gweld hi, Maggie? Fanna, dan gwely. Tyd, Elsie, brysia. Dwi'n sibrwd yn uchel, yn ddifynnaf. Rhaid I ni fynd rwan, neu fydd yn rhy hwyr. Allan yn ni o'r dom, a'r flaenau'n traed rhag ofn deffro'r lleill. Sleifio I lawr y grisiau tywyll mae Elsie a fi rwan, trwy'r ffreitur gwag, trwy ddrws mawr y gegin, a drwodd i'r briws. Dyn ni ddim angen canwyll. Dyn ni'n dwy wedi arfer crwydro trwy'r wrcws yng nghanol nos. Lle mae'r pocedi? Shh, Elsie. Estyn 2 fwced fawr bren o'r briws, un bob un. Allan yn ni i'r iard gefn at y pwmp dŵr. Mae naneddi'n clecian. Dwi'n siŵr o ddeffro nyrs Jenat. Bydde Elsie sy ar fi'n dechrau piffian chwerthin. Dwi bron yn cael hysterics hefyd, ond mae hyn yn ddifrifol. Callia Maggie. Cam ofal rwan. Paid â llenwi'r fwced reit i'r top. Fydd yn rhy drwm i'w chario. Fi trio bod yn gall. Dyma'r cynllun. Cario'r bwcedi llawn dŵr I fyny grisiau a'i balanso ar ddrws y dorm. Ben bore, pan fydd nyrs Jenat yn dod i'n deffro ni efo'r gloch a flafar yna, geith hi sociad. Dim mwy na mae hi'n ei heiddi, yr hen ast. Elsie sy'n gynta I straffaglu fyny'r grisiau yn crywni'n afrioles wrth trio stopio chwerthin. Splas o dŵr ym mhobman, fynnau ar ei hôl hi, dyn ni ddim prindi'r gweitha honno ni, Elsie neu fi. Da ni'n dwy wedi bod yn ffrindiau gorau ers I mi ddod yma i'r wrcws dros 2 blynedd yn ôl. Mae Elsie'n fengach na fi, ond wedi byw yma gydol ei bywyd. Hi ddysgodd fi sut I ffitio mewn, sut I ymdopi yn gwag o nos. Elsie lôn fudur, plentyn llwyn a ffyrdd. Sneb yn gwybod pwy yw ei rieni hi. Pan oedd hi'n fabi bach, wnaeth ei mam ei lapio hi mewn cherthen, I roi ti mewn basged a'i gadael ar stepen drws fferm lôn fudur. Ganol gaeaf, popeth wedi rewi yn gorn. Agorwn y drws, just yn pryd. Fe gydawn nhw'r garthen, ond anfon Elsie yn syth i'r wrcws. Hogan fach, ben felen, a llond pen o girls byw efo un cydyn hir, afriolus, yn ei llygaid hi drwy'r amser. Hollol direidus, doniol, mae ganddi'r ffordd yma o wenu efo'i llygaid heb I neb sylwi. Peth da mewn lle fel hyn. Dyn ni'n dwy mewn trwbl, byth a beinydd, ac wedi trio dianc dosinau o weithiau. Sim syniad bod nyrs Jenat yn ein casau ni.
Diolch yw. Reit, 4 cwestiwn ar yr pennod cyntaf. Iawn te. Beth yw gwag y nos? A'i lle chwarae? Wrcws, canolfan hamdden, neu gwesti? Beth yw gwag y nos? Lle chwarae, wrcws, canolfan hamdden, neu gwesti? A'n ateb yw wrcws. Ie, wrcws, dim lle chwarae. Na. So mae yna di ffeithio sgorfwrdd. Wel, mae Knowing Piranha wedi cyrraedd y top. Ac mae gyda ni Mythical Emu, Smart Lark yn ymuno hefyd. Yn gweld, falle bod chi just off y restr top 5 yna. Chi daliwch ati i drio a bod mor gyflym o phosib. Beth yw enwau'r ddwy ferch yn y stori? Ai Elsie a Janet, Mary a Janet, Janet a Sioned, neu Elsie a Maggie? Da chi'n cofio'r enwau? Meddyliwch gyn ateb. Yr ateb yw Elsie a Maggie. Da iawn. Rhaid fwy o chi wedi cael hynny'n iawn. Cof da gynnwch chi. A dwi wedi newid pethau. Knowing Piranha yn aros ar y top. A da iawn chi. Os chi wedi cael 8 mewn res, chi'n neud yn dda. Ydych chi'n mynd i cael yr un nesaf. Mae bod yn gyflym yn helpu. Beth oedd y merched yn ei gario i fyny'r grisiau? Ai te, parsel, bwcedi o ddŵr neu bagiau? Beth oedden nhw'n cario i fyny'r grisiau? Yr ateb yw, bwcedi o ddŵr. Waw, oedd pawb yn gwrando. Bwcedi o ddŵr. Da iawn chi. Pwy sydd wedi neidio lan fan hyn? Dim newid eto. Knowing Piranha yn amlwg yn gyflym ar y cwestiynau yma. Mae amlwg yn knowing yr Piranha yna. Ond da iawn pawb. Mae pawb yn amlwg yn gwrando na ti fan hyn, Hyw. Wrth gwrs bod nhw. Y llais melfetaidd. Da iawn. Pwy oedden nhw'n bwriadu glychu gyda'r dŵr, gyda'r bwcedi? Ai'r plant eraill, yr athrawon, y ci, neu nyrs Jenat? Pwy oedd yn mynd i cael y bwcedi o ddŵr dros i pen nhw? Yr ateb yw, wrth gwrs, nyrs Jenat. Sy'n mynd swnio fel cymeriad dymunol iawn o'r disgrifiad yna. Fe eisiau darllen y llyfr i ffindo mas, a gath i soc ada'i beidio. Knowing Piranha, waw, da iawn, cadw'r lle yna. Mae rhaid bod Knowing Piranha yn super cyflym ar y cwestiwn yma. Ond Elegant Bunny is back in the game, mae'n dweud, so da iawn Elegant Bunny. Reit te. A dyna'r rownd yna drosto Hyw. Iawn te. Felly, Jack a'r Angel. A sim darn dy ti i ddarllen mas o hwn, os e Hyw, ni'n mynd i edrych ar y clawr a ateb cwpl gwestiynau ar y clawr. Felly dyma'r rownd olaf. Pawb yn barod? Ti'n barod, Hyw? Dwi'n barod. Bant ni de. Iawn te. Pa anifeiliaid sydd yn hedfan yn yr awyr? Pa anifeiliaid sydd yn yr awyr? Ai aderyn, penguin, arth neu ceirw? Pa anifeiliaid ydych chi'n gweld ar y clawr fyna? Cyfle i gael pwyntiau, falle fan hyn o bosib, Hyw. Dwi'n meddwl all unrhyw un, os ydych chi wedi cael ambell un yn iawn, chi'n meddwl, dwi heb fod ar y restr? Ceirw, wrth gwrs, ceirw nadolig. Os ydych chi ddim yn meddwl bod chi wedi bod ar y restr, wel, mi allwch chi, os chi'n neud yn iawn, peidiwch â phoeni, jyst byddwch yn gyflym. Ond mae Knowing Piranha, mae ar y blaen. All unrhyw un dal Knowing Piranha? Come on, Golden Pigeon, Mythical Emu. Cwestiwn nesaf. Pa liw ydy sanau a menig Jack? Dyn nhw'n goch, yn las, yn felyn neu'n wyrdd? Beth yw lliw sanau a menig Jack? Gobeithio bod chi sgrin fawr i edrych ar hwn. Mae hwnna'n caled yn dweud. Di, mae fe.
Yr ateb yw gwyrdd. Da iawn, byddwch chi llygad well na fi yn amlwg. Sanau gwyrdd. Knowing Piranha just about at the top, ond mae'n agos. A smart lark. A Champion Seal. Hello, Champion Seal. Pa adeg o'r flwyddyn, dych chi'n meddwl, maen nhw'n sôn amdano yn y llyfr hwn? A'r Pasg, Nadolig, Calan Gaeaf neu Tân Gwyllt? Pa adeg o'r flwyddyn maen nhw'n sôn amdano fe? Os na ambell i gliw fyna, falle. A ateb yw Nadolig, wrth gwrs. Da iawn chi. Nath sylwi ar yr ceirw gynt. Yw hwnna di newid pethau? Wel, ddim reit ar y top. Dyma ni yr 1-5 fyna. Oes yna rhywun yn gallu? Mae cwbl o cwestiynau ar ôl, os e? Un sy'n ar ôl hew. Un sy'n ar ôl. Ydy rhywun yn gallu curo Knowing Piranha? Come on, Golden Pigeon, Adventurous Wolf. Ydy chi just tu fas i'r top 5? Gawn ni weld, byddwch yn gyflym i ateb hwn. Sawl diwrnod sydd yn y calendar advent? 10, 12, 24 neu 36? Mae'n teimlo. Neu fi teimlo fod fi eisiau chocolate. Ti'n Ydy. Sawl dydd dych chi'n cael... Fel arfer, maen nhw gyd i diflannu ar ôl day 2 gyda fi, so... Hew. Sawl blwch sy'n ar calendar advent? 24, ie! Da iawn chi, ond pwy oedd y cyfle yma? Rwy'n wedi ateb yna'n syth. Gawn ni weld. I ar y podiwm nawr hew. Yn drydydd, Adventurous Wolf. Da iawn ti, llonggorchiadau. Yn ail, Golden Pigeon. Ac yn gyntaf, pwy sydd wedi ennill? Knowing Piranha. Da iawn ti, Knowing Piranha. Wedi bod fyna stipyn. Ac yn runners-up, Champ, rhywbeth a rhywbeth arall. Ond da iawn chi gyd. Arbennig o dda chi'ch tri a phawb wnaeth cymryd rhan. Gwych. Ie, wir, llongyfarchiadau chi gyd. A cofiwch chi'ch tri sydd wedi dod i'r brig, danfonwch neges atau, wel, yr athrawon, danfon llun a rowch wybod i fi pwy sydd wedi dod i'r brig. Diolch yn fawr iawn i ti Huw am fynd trwy'r cwis mor arbennig am dangos, dim ond 3 llyfr ti wedi dangos i ni heddi, ond fi'n gwybod mae yna amrywiaeth eang allan yna, ac wrth gwrs Penblwydd Hapus Tir Nanog yn 50 oed. Ac ewch i'ch siopau lyfrau lleol wrth gwrs i wneud y sialens ddarllen. Diolch Huw. Diolch yn fawr iawn. Diolch. Cofiwch i gymryd rhan mewn dewis y darllenwyr hefyd. A dewis o'r llyfrau Tir Nanog a dathlu hefyd cynllun cysgodi i ysgolion lle ydych chi'n gallu cael pecynau o lyfrau am ddim i'r ysgol os ydych chi'n cofrestru gyda hwnnw i gefnogi Gwobrau Tir Nanog. Diolch yn fawr iawn am cymryd rhan. Wedi bod yn lot o hwyl. Diolch bab. Hwyl. Hwyl.